Мүмкін аяланарсың. Бекер істеп отырған жоқсың ба? Жоқ, бекер емес. Ол да мен сияқты қиналсын. Бұл дұрыс емес. Егер бір-бірінде сөйсеңдер, мұндай ойынның не қажеті бар? Ал егер сөймесеңдер, тіпті де керегі жоқ. Қош болды. Сен ана Американда көп оқпаған сияқтысың. Мен кеттім. Сәлем, іссапаршы. Бұл кім? Бұл мен мұн алан. Ал сен кімді күтіп тұрсын? Мен сенімен келген адамды сұрап тұрмын. Саған бәрі бір емес пе? Сұрап тұрмын, яғни бәрі бір емес болғаны. Ол былайша айтсақ менің жақын танысым. Бұрын сенің қасыңда мұндай жақын танысымды көрмеппін. Ой-ой-ой, Алан, менде бұрын соңды сенің мұндай сапарларыңды көрген жоқ болатынмын. Енді ол нені күтіп тұр? Нені емес, кімді? Ол мені күтіп тұр. Не үшін? Мен алып кету үшін. Бір-екі бокал шарап ішем деп, көліксіз шыққанмын үйден. Такси шақыру қиын болды ма? Сен білесің ғой менің таксиді ұнатпайтынымды. Сонымен маған не айтқым келіп еді? Тезірек айтсаңшы, мен дастанды ұзақ күттіргім келіп тұрған жоқ. Алан, мен саған сөйлеп тұрмын ғой. Сен мен естімей тұрсын ба? Жай, ештең емес. Мен тек сенің көргім келген. Алан, кету керек. Алан, Алан, тоқта. Алан! Алан, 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 тоқташы. Алан. Сен маған сенеді. Мен түсінеді деп ойлап жүрсем. Ал сенің ісің мынау. Сен маған сенім туралы айтпа қойшы. Менің сыртымнан басқа қыздармен кездесесің. Маған өтірік айтасың, сонда мен саған сенуім керек па? Бұл менің жұмысым. Мен саған ешқашан өтірік айтқан емеспін. Сен мені түсінуің керек. Менің сыртымнан басқа қыздармен кездесу сенің жұмысың ба сонда? Иә, жұмысым. Керемет жұмыс екен. Түсінбесең өзің білші. Алан! Алан! Тоқташы! Енді не үшін осының бәрін ойластырдым екен? Ақымақпын. Онсыз не сен де осы іске араластырдым. Қатты уайымдама. Татуласасыңдар. Жоқ. Мен оған қатты айттым. Тіпті ойлаудың өзі қорқынышты. Ол сені кешіреді. Міндетті түрде. Мен өз-өзімді кешіре алмаспын. Өзімді нағыз дәл көшенің ортасында. Қандай ұят. Өзіңді сөге бермеш. Еш жамандық істеген жоқсың ғой. Өзіңді жақсы көруің керек. Мен өзімді жақсы көретін сияқтымын. Солай? Жоқ, олай емес. Әйтпесе сен өзіңе сенімді болатын еді. Сен психологсың ба? Иә, ондайым бар. Болашақ хирургпын. Массачусетс университетінде оқимын. Оқуды аяқтаған соң Америкада қаласың ба? Жоқ, осында жұмыс жетеді. Майя, тамақтануға қалай қарайсың? Қарсы емеспін. Онда менде мынандай ұсыныс бар. Үлкен пицца сатып ал, Шымбұлаққа барсақ. Жай, еш себепсіз. Таудың ауасы жүрек жарасын емдейді. Ендеше кеттік. Кеттік. Уайымдап жүрсің бе? Егер қаласаң, мен онымен сөйлесіп көрейін. Оның бәрі жай ойын болғанын түсіндірейін. Жоқ, қажет емес. Біз одан сайын бәрін ушықтырып аламыз. Оның үстіне мен Аланды қатты ренжіттім. Енді оның көзіне қалай қарарын күтіп білмеймін. Иә, бірақ саған онымен бәрібір сөйлесуге тура келеді. Иә, сөйлесуге тура келеді. Бірақ оның өзімен емес, анасымен сөйлескім келеді. Ол кісімен түсінеді деп ойлаймын. Иә, дұрыс шешім. Осыдан ақ білуге болады, сен жақсы адамсың. Мысалы қандай? Мысалы, сен өзінің қателігіңді мойындай аласың. Ал ең бастысы, сен сол қателігің үшін кешірім сұрай аласың. Ал ол тек адал адамдардың ғана қолынан келеді.
Сен бір түрлі қызық сөйлейтін сияқтысың. Иә, мен қобалжыған кезімде ағылшынша ойлаймын. Сосын қазақшаға аударамын. Америкада басқаша болатын. Күлкілі, иә. Күлкілі. Ал Аланның анасы қайда тұрады? Ол кісі бұнда тұрмайды, Астанада тұрады. Тек оның мекенжайы менің қолымда жоқ, телефоны ғана бар. No problem. Яғни Аландайтын ештеңе жоқ. Сен оған телефон соғып, кездесуге келіс. Ал егер Астанаға баратын болсаң, мен де сенімен бірге барамын. Маған да сонда бару керек шаруамен. Қандай шаруа? Маңызды. Түсінікті. Жарайды, ендеше бірге барсақ, бірге барайық. Себебі ұшақтан қорқатын әдетім бар еді. Сен менің көңілімді алайсың. Иә, әрине, тұрсам. Сонымен әуежайға ма? Әлде осында бітпеген шаруаларын қалды ма? Жоқ. Мұнда басқа ешқандай шаруаларым жоқ. Кеттік. Бізге не болды? Осы сұрақ көптен бері мені мазалап жүр. Мені де. Біз екеуімізге ертерек. Алан, біз тырыстық. Бірақ әр нәрсенің өз уақыты бар екен. Офицердің жары болу оңай емес екен. Менің ойымша, мен сенің жарың бола алмайтын сияқтымын, Алан. Саған менімен оңай болмайды. Маған да қиын. Мен сені уайымдап, әрбір секунд сайын жерлеуге дайын емеспін. Сен оны таптың ба? Басқа біреуді? Әлгі сені осында әкеліп тастаған жігіт пе? Жылама. Алан.